Hakabon, hakabon, kasuryo ikan sawah, kajing kermen ban penurlo. Hintay senrang toang baro, alengin ya simbintalang hakane kapor, kajing kermen kakoti yang iminta, ban simbinta nakabinta kalawe, kaborjongi, inay da kamin siamba shisha, dajing sninggap tujing mut ngin ya teli kau ingin penkalaya kari baro bawe. Hakabon, hakabon, baro langin yan yon hakabon, minjieg ngin yon kasyap hakabon, kanyay sa wajang kasur hakabon, hakabon, kajing kermenya kari kau dipe, kadai karajonal badingin penjob ya iba bejeke kinta. MP Bayan